Mông anei mei bni kơ bi bang mĭt wa, ih ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei kơ mei kiăng dleh rê kơ hruê anei jing lơ 25. Kơ hruê Noel anei. Yua anăn hiăm pă lĕ klei đăo ñu găn lu klei tnap. Lu mnuih lĕ klei đăo hŏng klei mơak. Lu mnuih ta đăo ih dôk hŏng anih ta khăp kơ ană ƀuôn sang. Kơ dơ̆ng kơ ană plei pla. Anăn anei ta thâo krăn kơ hruê Noel. Aê Diê ah, bi bang Aê Diê ta pô. Leh dơ̆ng, kơ Yêsu Krist. Aê Diê brei anăn ñu, ană ñu kơ Yêsu Krist trŭn ƀơi lăn anei kơt ñu kiăng. Yua anăn mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang ah, ñu kiăng pơtlaih ƀing mnuih soh sat. Anăn kâo phŭn kha anei, kâo kiăng tleh čŭn răk pơklă hŏng tlei hdĭp bruă mă, kơ rĭm čô tơpul mnuih. Kơ tlei anei. Leh dơ̆ng ñu lĕ črăn kâo dôk hră Luk mơh, črăn 2, leh 2. Anei jing tlei yap akŏ mnuih tal blŭng hlâo. Tơdang Kwirinus jing khua wai lăng čar Siri. Rĭm čô khăm glaĭ ƀơi plei phŭn kơ ñu pô kiăng brei arăng čih pơmŭt anăn kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh, tlei anei ta ƀuh yơh. Kơ rnuk anăn lĕ H'Mari tơkeng kơ Yêsu Krist ƀơi plei Nasaret, plei Betlehem anăn. Anăn Yôsep ăt kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plei lĕ Nasaret, ñu đĭ nao pơ čar Yuđa, plei Đawit, arăng pơanăn dơ̆ng jing plei Betlehem. Yua kơ ñu jing knŭng djuai leh anăn ană tơčô Đawit, kiăng brei arăng čih pơmŭt anăn ñu hrăm mbĭt hăng H'Mari pô mâo djă kông leh hăng ñu. Hlăk anăn H'Mari dôk bi kian. Tơdang ñu dôk pơ anăn brei H'Mari đih pui truh. Ñu tơkeng sa čô ană tơčô đah rơkơi. Ñu samơ̆ ană ñu hăng khăn. Tăp ñu mĭt wa. Anăn yơh. Đah rơkơi ñu sŏm ană ñu hăng khăn. Leh anăn pơđuaĭ gơ̆ amăng tŏng krah, amăng tŏng, tăp ñu mă anei trục trặc mĭt wa. Yua anăn tlei anei ta kiăng kơ thâo yua hgĕt lĕ, kơ tlei rnuk anăn lĕ, mâo tlei tơkeng pô mtlaih. Anăn kâo tlăk, kâo răk ta čŭn mĭt wa, brei ta ƀuh klă kơ tlei anei. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei. H'Mari pô ñu lĕ mâo djă kông leh hăng ñu Yôsep anăn. Hlăk anăn H'Mari dôk bi kian. Tơdang kơ ñu dôk pơ anăn. Hruê H'Mari đih pui truh, ñu tơkeng sa čô ană sa čô đah rơkơi. Ñu sŏm ană ñu hăng khăn. Leh anăn pơđah gơ̆ amăng tŏng, pơđih gơ̆ amăng tŏng. Yua kơ ƀu mâo anih ôh kơ gơ̆ dôk amăng sang jưh. Anăn ta mĭn lĕ ƀuh, tlei hiăm pă lĕ đăo Aê Diê mâo tlei rŭng huĭ mơh. Anăn tlei anei tơdah ta mâo pơñen ôh mĭt wa, ta ƀuh lu mta kơ tlei ta ka ƀu thâo hluh ôh kơ tlei đăo. Kăn thâo krăn lei, tlei đăo hiăm pă yơh. Hlei pô đăo, ñu khŏm mâo găn. Ană Aê Diê, bi păng bruă ta lĕ ñu mâo tlei tui yơh, Aê Diê brei anei yơh. Săm hiăm pă Aê Diê khŏm brei mâo tlei lông lăng mơh. Khua Yêsu Krist anei. Anăn akŏ ñu lĕ, pô mâo tu. Kơ anăn kơ anei kơ mei răk mơh kơ tlei anei. Ƀĭng Wai Triu hăng ƀĭng Ling Jang Hiam amăng tring anăn mâo ƀĭng Wai Triu dôk krŏng amăng mlam pơ guah kiăng wai phung triu pơ gơñu. Mâo sa čô ling jang Khua Yang pơdah pơƀuh brei kơ gơñu tơlơi ang yang Khua Yang pơčrang jŭm dar gơñu. Hnŭn yơh gơñu huĭ biă mă. Anăn ta ƀuh tơlơi hling hlang ñu huĭ kơ tơlơi ƀing dôk kiă triu ñu mĭn dah atâo hă, ƀiădah kơt pơƀuh pơ ñu. Ñu rŭng leh huĭ yơh. Anăn črăn 10 anei, samơ̆ ling jang lač kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, anei nĕ kâo rai pơthâo. Anăn ñu pơthâo brei kơ ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam, jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng brei kơ abih bang mnuih. Kyua anăn, yua kơ hruê anei ñu lĕ amăng plei Đawit arăng tơkeng leh kơ ƀing gih sa čô pô pơtlaih. Ñu jing Krist Khua Yang. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh lăng pap ñe mĭt wa. Alo. Kâo dôk ngă Noel mơh lah. Kiăng yơh. Ƀơ̆ng yơh. Ƀơ̆ng yơh. Ƀơ̆ng Noel hă? Sa anôk kâo ƀu mâo ƀơ̆ng Noel kơ anôk kâo ngă bruă kâo hruê anei ôh. Ngă bruă ŏng mdrŏng biă wă, tañ biă wă. Arăng hruê Noel ƀu thâo, ƀu thâo dơ̆ng mă bruă yơh ƀơ̆ng dah lă kơ. Wă ala adơi ang tnap tap nao bi ƀơ̆ng ƀu mâo, kâo tlâo tơ lĕ djai tip yơh ƀu thâo kơ arăng tơ. Thâo mă tơlơi mă bruă, mă bruă mguah tlam, wă soi, anăn. Anăn wĕ. Hiưm pă lĕ, dôk păng dôk anei. Ƀơ̆ng ngă bruă tơlơi kơt nao, hlei brei prăk ta ƀơ̆ng kơ. Pă, pă arăng lĕ, arăng mâo mă bruă arăng tip mơ̆n, mă bruă găp kuah tlam, ŏng mă wăt, hrei juh wăt, hrei anăn abih ƀơ̆ng ƀu đĭ, ŏng mĭn ôh, ŏng mĭn lah hlâo kơ. Ta mă bruă hrei juh leh, kơ đĭ biă thơ, ŏng hrei juh kar kaĭ mơ̆n. Pơ arăng dôk ƀơ̆ng ha čđeh mnơ̆ng tui mơ̆n, pơ ŏng lĕ mă bruă tŭt hrei juh leh, ƀơ̆ng čđeh mnơ̆ng thâo mâo leh, ai lui mơ̆ kơ. Hiăp lăm anei mĭ. Hdĭp anei mĭ. Tơlơi hdĭp anei, adơi anei sương mơ̆n. Ƀu mâo tnap leh. Ba, sương klă anăn, pơ leh hrei juh leh mâo ngui Noel leh leh anăn hiam anăn. Sa Noel, kâo tơlơi ñum Noel, ƀơ̆ng Noel, kơ myuôm đơi, kâo mĭn kâo mâo prăk kăk anăn, mơ̆ng sang anôk tổ chức anăn. Anăn mâo sa kĕ, ƀơ̆ng sa kĕ yơh, tŭ mơak yơh. Arăng ngui, ta ngui tŏm anăn. Tơlơi truh Noel tơmai anăn jing tơlơi anăn. Kâo anăn sang anôk ƀu mâo, gơ̆ anăn jing, ñu kâo ñu, kâo kĭn ñu prŏng, kâo Tết kâo ƀu thâo, Noel kâo ƀu thâo. Jing mă tơlơi anăn kâo ñu mă bruă čar tơlơi ƀu dih. Tip anăn tlam kuah lem anăn. Ƀu ƀơ̆ng tlam kuah sama. Tơlơi ƀơ̆ng tlam kuah anăn wĕ sama. Pă ƀing čơđai dih hiam čan mơh. Noel kơ kơ thâo ŏng tui mă gơ̆ pơkŏ tơ, gơ̆ pơtơ tơ. Tơ ƀơ̆ng kia lăng na, na ƀañ Noel, ƀañ Tết, ƀañ. Pơ ŏng lĕ leh, ŏng dôk ƀă ƀŭk kƀah leh, ŏng lĕ mă tơ ƀañ Noel pơ anei tơ hiam anăn. Ê, anei knap kƀah na, ba tơ ŏng anei ba čar ta anei lĕ knap kƀah yơh. Tơlơi bi ƀơ̆ng na čem hlŏng prai tơlơi. Ŏng yua anei nuih si wă, ŏng yua anei nuih si wă, mpha ŏng wă. Kăng dôk Việt Nam či, ŏng kơ dôk pơ anei hiam kơ thâo. Ŏng yua ƀing nuih si ñu dôk ŏng anăn. Xe ñu dưi, xe ñu mâo kphê. Ñu ya đĭ. Tui kâo pơ anei, pơdê kdơr ñu ya rê. Ƀing ñu anăn phŭn kyâo lĕ pơ prŏng, ƀing kphê, ƀing têu ñu prăk, prăk ñu lu, ñu dôk sơm ñu. Ñu ya đĭ yơh. Ñu mâo prăk lu, yuôm biă. Kâo kăp ƀuh. Pơ anei ñu bruă, pơ anei, hruê ñu bruă, anăn hruê kâo bi pŏk mđu leh. Čăm lŏng kâo mđu leh, hruê kâo ñu Mă yơh kơ anăn. Mă kơ leh anei, kơ leh anăn, ƀing ñu anăn so wĕ, ƀing anăn, ƀing si, ƀing ñu gah anăn Dak Lak. Gah ti anăn, so wĕ pơ ta anei ñu, so prăk ñu lu biă, ñu tha biă. Ñu hruê ñu mă bruă ñu đu čem anăn tơlơi dua hruê, tlâo hruê, ta ƀơ̆ng brei. Pơ kâo anei, pơ ta anei, pă mâo. Anei anăn hruê ñu bruă đu ƀơ̆ng leh. Ŏng tăp. Ƀơ̆ng hruê ñu bruă čem anăn lông ta đu. Anăn wa hiam ngă ŏng klei hdĭp ƀăn la anei anăn mâo ƀơ̆ng lu ŏng. Ƀơ̆ng kơ djăp kơ hlăm đĭt anăn. Ƀing Mi, ƀing Mar wĕ leh anei. Ñu lĕ ŏng đŏt čơ ŏng ih dôk ti anăn, tơlơi sương wĕ, tơlơi bi ƀơ̆ng ŏng ih dôk bi hua tŏng anăn. Leh tŏng anăn pă anei tŏng anăn lu tŏng tăt anei. Ñu bruă lu, mâo kơ lu. Mâo lu, tŏng lu mơh. Ñu tơ mâo ta kơ tŏng lu, lu biă. Leh kơ tloh biă anăn kơ arăng. Tloh biă, mâo. Pap ñĭm ƀĭt wa, tlei anei mâo ƀing mơ̆ng Việt Nam ñu iâu rê kơ tơña ruă ruê kơ tlei hruê Noel, kơ tlei knap ƀĭt wa. Anăn pap ñĭm jing. Yua anăn tlei anei kơ mei kiăng răk kơ tlei bruă, kơ tlei hdĭp, kơ bi pang hăng tlei kơ Noel anei, bi tơ ƀuh klă mĭt wa, kơ tlei hiam pă kơ Noel, kơ tŭ yua kơ Noel anei. Anăn ñu lĕ anei amăng tring anăn mâo ƀing wai triu dôk krŏng amăng hlăm pơ mguah kiăng wai phung triu kơ ñu. Anăn mâo ƀuh ling jang pơdah kơ ñu, ñu kjăt, ñu rŭng răng. Anăn tlei tơdah ƀing ta tui duah tui dlăng ta ƀuh kơ tlei anei yua hiam pă lĕ. Ăt dôk H'Mari hăng Yôsep ăt pia đuĕ mơh mơ̆ng plei anăn. Yua ta thâo ptao Hêrôt sa kiă pdjiê. Kơ wĭm tlah čŭn anăn. Ta mĭn ană Aê Diê ñu yơh mâo tlei tui bi pang, ñu dôk ƀơi anăn yơh anăn yơh. Yua kơ tlei ñu đuĕ čar arăng mơ̆n. Pơ tlei đăo ta kar kaĭ mơh. Yua anăn mĕ ma yang tơ ƀuôn sang khăp ƀing tlei anei mei kiăng ruă ruê anăn, anei tui duah tui dlăng, mei tlah čŭn mâo ƀiă đuč mâo mông ôh, anei bi mông leh. 13 mnĭt ayŏng adei ah. Mông anei bni ta ƀă anih ta ƀă plei mâo hŏk mơak. Rơkâo Aê Diê dôk mbĭt bi pang knŏng djuai mnuih kơ hruê hŏk mơak kơ hruê Noel anei. Anei lĕ jing lơ 25 thŭn 2022, blan 12 anei. Tŏ mni mnăp dơ̆ng thŭn phang giăm truh brâo leh, hăng tlei kŏ thŭn anei dơ̆ng lĕ. Bi pang knŏng djuai mnuih ană jing Jrai Đêp Hna ta, ta hŏk mơak hăng hruê, ta hŏk mơak kơ Aê Diê mâo brei ta mâo tlei hdĭp. Aê Diê brei ta ñrăng pral, Aê Diê brei ta hăng tlei ƀơ̆ng huă, Aê Diê brei ngĭn čuă čua, ta bni kơ Aê Diê mĭt wa. Anăn mông anei kâo bni ta ƀă anih ta ƀă plei kâo hŏk mơak bi krăp dlăng asăp mei ruă ruê hăng tlei phing brâo anei. Bni ta ƀă anih ta ƀă plei.